Our next speaker is known as a film icon and headliner with her late husband Antonio Aguilar. She is one special lady, the mother of Pepe Aguilar, Flor Silvestre. Qué lindo estar compartiendo contigo. Ya me voy a morir más feliz todavía de que recibas esta estrella que te da tu gente, toda tu gente. Eso es precioso para mí. Es un honor que recibo. Bendito sea Dios. Thank you so much. And now it's time to hear from our honoree, but before you hear from Pepe, let me say that in memory of our late honorary mayor, Johnny Grant, we hereby declare this Pepe Aguilar Day in Hollywood. Pues, let me say a few words in English. We love you! Thank you very much to everybody that made this possible. The Chamber of Commerce. Thank you for the organization of the stars at the Hollywood Walk of Fame. Thank you to all the speakers, the councilmen, of course, my mother, Neil, and everybody here present. It's a great honor. It's a great honor to have you here. Thank you so much. And now, since you all know that I'm an English-speaking charro from Tallagua, Zacatecas, since I'm a charro, it's time for me now to speak Spanish. Me siento verdaderamente honrado de estar en esta ocasión tan hermosa para mí, para mi familia, pero sobre todo para la música que interpreto, porque yo solamente soy un portavoz de un concepto, un portavoz de una tradición maravillosa que espero dure muchos siglos más. Esta es la ciudad de los sueños, esta es la avenida de los sueños. Y muchos de estos, muchas gracias. Y muchos de estos sueños han sido inspirados por los nombres de tantos artistas que están plasmados ya para siempre en sus estrellas. Estas mismas estrellas inspiraron alguna vez a un hombre que llegó de Zacatecas y antes de tener su hermoso nombre en una de estas estrellas, tenía su cuerpo como un indocumentado más durmiendo en las calles de Hollywood Boulevard. Esto creo que se los digo con más orgullo que nada, porque sí se puede, queridos paisanos, sí se puede. Y un hombre como yo, un hombre de familia, trabajador, que empezó también desde lo más abajo que se puede, aunque ustedes no lo crean, en esta carrera maravillosa, sí puede llegar a develar una de estas estrellas con trabajo, con dedicación, con muchísima entrega, pero sobre todo, en el caso de un cantante, con cómplices como ustedes. Esta estrella, más que para mí, es para la música de México y para quien sigue todavía emocionándose con sus notas. Muchas gracias. Gracias a todos. Es muy temprano, si no les invitaría un tequila. Y con esto último yo me despido agradeciendo a todo el mundo, a todos los medios, a toda la gente, a Live Nation que nos prestó aquí su acera y a todo el mundo que está este día por aquí. Yo solamente les quiero decir que jamás pensé y llegué a imaginarme que me fuera a dar tanto gusto el saber que mi nombre será pisoteado por los siglos de los siglos. Muchas gracias. Shall we unveil a star? Let's do it.
camera.